Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan channel Balsa Nusantara. Kali ini kita berada di kebun balsa yang sudah berumur 4 bulan, guys. Seperti apa penampakan tanaman balsa yang sudah berumur 4 bulan, guys? Ya, seperti ini, guys. Udah kira-kira 4 sampai 5 meter. Seperti ini, guys. 4 sampai 5 meter. Nah, di sini kita mengadakan perempesan daun balsa bagian bawah seperti ini, guys. Kenapa ini harus kita buang, guys? Yang pertama, di bulan 12 sampai bulan 1 ini diperkirakan curah hujan sangat tinggi, guys. Dan biasanya juga di bulan-bulan ini kecepatan angin akan bertambah, sehingga dibuangnya daun balsa ini akan bisa mengurangi terpaan angin terpaan angin, sehingga risiko roboh itu bisa kita kurangi, guys. Luar biasa. Terus kita ke sana, guys, dimana kebun ini seluas 1,5 hektar, guys. 1,5 hektar dengan jumlah tanaman pohon kira-kira 2.200, guys. 2.200, luar biasa. Terus kita, guys, di saat harga kayu balsa terus menurun, guys, tapi kita tetap optimis, karena bagaimanapun soal rezeki sudah ada yang ngatur, guys. Sudah ada yang ngatur. Tenang, yang penting kita berusaha, kita sudah ikhtiar, semuanya sudah ada yang menentukan. Seperti ini, guys, penampakannya. Nah, itu ada tim sudah melakukan kerjaannya. Luar biasa. Terus, guys, semangat petani balsa Indonesia. Tingkatkan kualitas, tingkatkan kuantitas. Semoga Allah meridhoi cita-cita kita. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.